إلى ونبقى مع الوطن. واحتضن مطعم الحلو بقصر المعارض ندوة صحفية تم الإعلان فيها عن موعد انطلاق فعاليات الطبعة الثانية لصالون الطبخ. المزيد في ميكروفون رحمة حملات. Plusieurs plateaux sur plusieurs chaînes, bien sûr, étatiques. Doivent cuisiner et faire dégustation aux visiteurs. Pour sa deuxième édition le salon هذا درنا في الطبعة تاعو الثانية، إن شاء الله راح يكون فيه beaucoup d'animations. منهم d'abord tous les exposants doivent cuisiner dans leur stand, c'est-à-dire le produit تاعو لازم يكون directement مع ال consommateur، لازم يمد ال consommateur يذوق هاد les produits اللي رانا نشوفوهم في la publicité ونشوفوهم في المحلات et cetera. Alors en fait le salon SIAC donc DZ 2018, c'est la deuxième édition تاع هاد le salon. هاد العام ان شاء الله donc ça sera du 31 octobre jusqu'au 1er novembre, 4 jours, jusqu'au plutôt 3 novembre, 4 jours. راح يكونوا 4 ايام chargés en programme très très riche. Alors عندنا un concours et d'ailleurs c'est le lancement officiel de la conférence de presse. Le but ديالها déjà c'est pour dire les médias بلي هاد le salon راهو sur les rails et beaucoup plus pour lancer officiellement le concours. علاش le concours؟ Parce que les inscriptions يكونوا sur les réseaux sociaux, enfin sur la plateforme digitale.